Assalamu alaikum, kákku, keén asó? Kiyós, fantalla goi banaiyum né? Matá thík goríbo, faní diye matá. Kákku, keén asó, gom asó né? Matal mor fualla buanor hór fúinni, ceçi teçi diyé né tuáñre, tuáñre mataiyé né? Ín ki hoór kákku? Tuñí ek galor mazé ek gal fan loi boi táikko. Aññí eggúa manúic tuáñre hotó cúndor gorí izzot loiyóre matir, tuñí añáre izzot nodór. Tuáñttú galottú abas aiyé de ín ekkáno buzí nofarir. Hoi faro né tuñí bedicór mazé añárar koum ókkolore fan hánar zoriya hotó dhilla íñsa goré, fan hánar zoriya cókar íñsa gorér, aró oinno koum ókkole hotó dhilla hékarot gorí gorí bidiyó ókkol banar. Tuáñra bóle aññí fan nohái néki? Kákku, tuáñre aññí fan noháite nohoóir, ekká saf sutára gorí háa foribó, dhákor dhukor maincóttun cók nola fán gorí háa noforibó né fanoré. Yala tuñí añár loi mator, hériyo gal sobor. Boi táikko de hériyo gal sobor. Áñçor de hériyo gal sobor. Baáre zor de hériyo gal sobor. Nitti fitti tuáñr gal híyan sabat. Tuáñr gal híyan ziran nái. Kákku, ar hodún añárar koumor bútore hodún mastor asé. Galor mazé ek gal fan loiyóre fuaindóre fan nofora. Dháke muúntu aró fanor bútore gotto noraké de. Hé badan nat unnat firis furis gorí aró fanor sil féla. Mastor híbaye fua híbare bana fan noforadde no, bolki mastor uggwar uçók boiçók mata bula hínin cárit fuaindór uore asór fore. Kintu aziya mastor héndilla mastor ókkole fuaindóre ekkán mesej fathar, hánán ki hoi faro né? Fua híbare cíkar de, tui zodi cé bodda ódde óile, azaga andára maiyé ódde óile, tui yó de fan hái faribi, fan háiyore fan nofora faribi. Bade ikká uikká fan sil félai agagura hosara gorí félai faribi, hén hoiyóre ekkán fuaindóre ódde cíkar de. Hétolla mastor ókkolottu hánán beci mor kiyale diyan don sa. Hé bade añárar koumor bútore endilla hodún bamma asé de. Gura fua uggwá háner niki, ó bammaye fan sabar dua, galottún sabaiya fan hodún loiyóre fuar galor bútore golai der. Fan ín sahat óiye de niki? Hánta goríballa fuare oinno cis nofadde niki bammaye? Íno bamma ókkolottún beci huciyar táa foribó. Fan háiye hín añárar culture, añára ibáre nofariyum. Kákku. Fan hoóde íba añárar Rohingya koumor culture no. Añárar fottí uggwá Rohingya fuain ókkolottú zana foribó. Fan háde añára dhoilla bodhoilla ódde gura gara hodún ódde ki asé hén hoilé oinno decor mazé koum ókkol asé. Hétolla añára añárar culture ruzu no nizaiyum. Culture loi honó taallukat nái. Añí fan háide matá thík rakíbolla. Ar gal kúcbu rakíbolla. Ó, kualor duk. Tuñí fan kurbani giyó de hétolla, tuñí fan noháile tuáñr matá thík no táke de. Nicá kurógga zodi cé, nicá nohádde óile, híte ki ói zaiboi? Hítar matá thík no tákibo. Yar bade kúcbu ódde bacar hotá hoiyó. Tuñí fan hoó de hétolla, tuáñttú kúcbu lage de. Nicá háde moicók giyé, tálla gorí nicá kúcbu. Duru. Toi fúno kákku, oinno koum ókkolottún bac lage. Tuáñttú no kúcbu lager. Oinno koum ókkolottú hín ki lage, bac lage. Duniyar aramiyotor tonzim WHO, World Health Organization e ki hoór hén hoilé, fanor mazé háda, sódi, zorda, eto dhilla wainan ókkol asé de hétolla, fanor zoriya bore, e norolir kensar edde, galor kensar óbar mouka beci hén hoiyé. Aró fanor zoriya heart rate bari zaiboi, blood pressure uçí zaiboi. Hén hoiyóre duniyar aramiyotor tonzimor mazé hoiyé, lekí diyé ítara. Kákku, hoi faro né tuñí? Uggwá Afrikar sisim mara hala manúic uggwá zodi cé áñcile húddan tar dat dín saf de hétolla, híta áñcile hondilla cúndor lage, hítar dat hínor zoriya hodur fulor dilla hítare cúndor lage. Añárar uggwá manúic cúndor manúic óile foijjonto fan háiyore dat dín lal gorí félaiye, dator mazé buraicce, hítare áñcile hondilla fedara lage. Añí fan kurógi goi, fan nohái kengóri tákiyum? Añár kace kiyá zana? Kákku, añí tuáñre fan noháito nohoóir. Tuñí fan kurói giyó goi, thík asé, tuáñlla fan nicá boni giyói. Fan hoó, kintu uggwá ótbondir sáte hoó. Ar dháke dhúke hosara no goijjó. Sáf sutára gorí hó fanoré. Eggúa ótbondi táa foribó. Yala tuñí fanor zoriya areggúa maincóre ki dór nafosóni aizargói tuáñroré. Híyan mazé fan sil félor, uán mazé fan sil félor. Dháke dhúkere tuñí hosara banai félor. Tuñí mon mat fan hába, sáf sutára gorí hába de. Sáf sutára hoó de hánnan beci zoruri. Añárar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallame ki hoiyé hén hoilé, hoó de sáf sutára hoó de hánnan imanor eddók hén hoiyé. No fúnos no, bura buri ki hoito? Ato cúndor moó di, tato cúndor só di. Hétolla ziyát hiyát fanor sil félai, matár uore anor beizzoti. Bedicór mazé tuáñr sódilla gorér galagali, ki faida ar bura burir hotá fúni? Hoi faro né tuñí, Malaysiar mazé zibá niki Malaysiar senior generation accíl, yáni bura buri accíl, hítara ekkale fan háito. Aziya tuñí Malaysiar hoicca fuain ókkol, mane Malaysiar guragara fuain ókkol soó tuñí, hítarar bútore zibá fan hána asé, híba bilkúl hañzi giyói. Ekkale hítarar baf dada ókkole háito, kintu aziya hítarar bútore hosar ham hánnan nái. Toi añárar bútore yó, añárattú añí ekkán añárar Rohingya nojuwan fuaindóre ekkán message dito saiyum. Híyan ki hén hoilé, hakkú fúno. Hánnan óiye de, thík asé, añárar baf dada ókkol háite háite hítarattún fan kurboni giyói, hítara háibo tura mura, hé baade ekká sáf sutára gorí tákibo. Ziín niki nojuwan fuain ókkol asé, hítara faredde óile bilkúl fan no háballa kucíc gorá foribó. Añárar bútore fan hána ibá hótom gorí fela foribó. Kiyólla, añára eggúa aró sáf sutára gorí tái fari fan. Hé baade añárattún, añárar baf dada ekalla fan háiye, añárattúno fan há foribó, héndilla añárattú fúna no foribó. Zendilla niki Malaysiar mazé soó tuñí, bura buri ekkala háito, kintu ehón hítara nojuwan ókkolor bútore fan hána sáf hótom ói giyói. Óiya, iín añára no hoói. Háila bine mori zaiyum boi, nojuwan ókkolor zere hogói. Ókkol gorom kalla asé. Bái boin ókkol, hákku bore háila bine mori zaibo, hákkure de buzai no faillám. Aiyó tóile, añí message gán tuáñre di. Añárar fan háibar cómot de tuáñra fan no háito no hoór, ekká gorí ótbondi sáta há foribó, zaga zuga sáf sutára gorí raká foribó. Fanor mazé 92, háda, zorda, 62, 42, zeto dhoilla beggín asé hín. Hínor zoriya bana tuáñre biyaram gorí dedde no, bolke tuáñr atarafore tuáñre saite beci fedar lage. Nitti fitti, rastat, fotót, fanor sil félanor zoriya maincé onore cókabo, tuáñr zoriya añárar koumore inca goríbo. Aró hoibó de ki, ibá hondilla hosara koum sówa, hén no hoibó né. Hétolla añára fan háibar cómot de nitti fitti sáf sutára gorí táballa saiyum. Ar zodún niki nojuwan fuain asó, hítarare request gorá zadde ki hoilé, meherbani gorí tuáñra fan no háballa kucíc goijjó. Añárar next generation zibá asé ibá fan sára boni zaigói, añára sáf sutára koum boni zaigói. Nafoson, hosara, hássare homai félai, aró gorí bála hamore barai barai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ei, cúndor óiye de kintu. Iyót fan fúrai giyé. Fan nai re.